Йытӑ ҫыннӑн тусӗ теҫҫӗ халӑхра. Анчах та юлашки вӑхӑтра килсӗр анчӑксем ҫынсем ҫине тапӑннӑ тӗслӗхсем чылайланнӑ. Ҫак ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, тӗпрен татса пама тӑрӑшмалла. Правительство ларӑвӗнче кун пирки те калаҫрӗҫ. Килсӗр пурнӑҫ йытӑсене тискер чӗрчуна ҫавӑрать. Вӗсем ҫынсем ҫине те тапӑнаҫҫӗ. Усалланнӑ йытӑсем кӗтӳпе пуҫтарӑнсан уйрӑмах хӑрушӑ. Кӑҫал республикипе 2000 яхӑн йытта тытса усрав вырӑнне вырнаҫтарнӑ пулин те ку ҫителӗксӗр. Республикӑн ветеринари службине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак енпе ӗҫе вӑйлатма сӗнчӗ. Ыйтӑва туллин татса пама регион хыснинчен укҫа-тенкӗ те хывса хӑварнӑ.